Ассаламу Ӏалайкум, махкой. Даймахка онлайн цхьа обращение кхаьчна, иза обращение тӀехьа вай махко баккха Беларусехь тюрьма чохь с сентября месяца. Эцо эц кӀанта шен цӀе, шех Джамал алар ша по паспорту Торнике ву ша. Ша иза Беларуси воьдий гергарчарна хууш дацар боху бах. ТӀаккха ша мичахь цӀахь болчарна хууш дацар, ша дийна ву, эц тюрьма чохь ву аьлла хабар дӀатохахьара аьлла. Цхьаьнга хабар даийтинарг цо. И хабар, и вайга цхьа боккха го баьккхина хьатесса, цундела буква галдаьлла хила тарло шуна, нийса ца кхетта хила тарло шуна, вайга хьаелла текст тӀехь Матаделли, либо Матаев, Торнике, Джамалович аьлла. И текст ю-кх вайга хьакхаьчнарг. ТӀаккха вайга и муха хьакхаьчна аьлча, цинцийне чохь хилла волу гӀазкхичо ша цу чуьра дӀа связь я яцар бах, кхечу тюрьма чу перевестись дича цо шен гергарчаьрга аьлла, иза гергарчара цхьа нохчишнга аьлла, цхьа боккха го баьккхина хьате хьакхаьчна вайга информация. Цундела эс юкъара цхьа буква галдаьлла хила тарло шуна или нийса хьакхетта шега олучу хенахь передать информация ечу хенахь нийса ца йина хила тарло шуна. Цундела вай с сентября месяца шен Джамал хуьлийла, Торнике хуьлийла связе дӀаваьллехьа, Минская область, город Жодино, улица Советская, 22, тюрьма номер 8 олуш адрес долуш, эс тюрьма чохь ву боху бах и кӀант. Иштта цо шех аьлла йолу информаци кхин ша боксом заниматься деш ву аьлла бах, вайга хьаолург нийса хаьттехьа, чемпион Европы или чемпион мира иштта достижение йолуш. Вай махкара гӀарбевлла боксерш сийна связи девлла, клубе хьаьвсина, зал чу хиттина. Пока по этим данным, по этим приметам эр ду-кх цунах, и вовзарг вайна ца карийна. Пока вайга йолу информаци и ю, тӀаккха по этим приметам шайн сентября месяца связи дӀаваьлла вовзарг гергара стаг валахь, вай канале связи ваьлчхьана по мере поступления вайга йолу информаци дӀалур ю. АллахӀ Дала массеран дика хӀуманна тӀехь Дала аьтто бойла.